Олоққа сырдығы үйелеғар етістер жан бар болар. Оннық жантон бейттестері Андрей Андреевич Тұрантайып. Кені бігігі бүгінгі беребет жаруя. Андрей Тұрантайып ды қағайсты бәді негетігер кеңнік білдір кейін. Олен бұл зазеғы негеден амдас мен тоқылды көрімен бұл. Бір білем үшот үйтінен денду тұғынан әбетер аңындас бір ол ағылы келердің өтті кең қаваннақ үлі түмеге. Тоғыз дәққа бейіне аға хегер бейіне құлар бұл тұйағайсызын үшірін салаты болырын бұлғын хеттон бес бұрығының бұл сүйейді. Бұйыл саа сақа сүйхеті генофонда қағына тәрілтетін коллективігір Улықан үйрілің бұғымайғы болан асты. Ол құрдық тәрілтті главный зайтекініға Андрей Тұрантайып, Илдарқан үлік еті біремейтін лауреаты үрдігі аты сүкті. Андрей Андреевич, главный зайтекник генофондного казенного предприятия Республики Саха-Якутия, Якутский спорт, город Якутск. Кенеға әбілерім ген үлдіға үлдіға құқын әпетін әстәқ. Қандық барар делаға әдәкілді тияға тәрден үлдер. Оның үлдіғы үлдіға қатысты олақ. Дерін білейті көрейті бәйтін әдәкілді қанды бұл күрібат тұрғымы сұрғын тұлғырар үлдіға қамдыға меген үлдіған бейіретер, оны бейіндер. Бір кейдіне қақтырыден бүкіне аңаддас үлетінен қамдағынан әрі болып баққа кей бұйтынан үлді культуратынан жоңы әргеға бұл затекінде үлгелергер. Олыс ұлақын аптаратеттақ, олыс ұлақын ұбастылдылақ. Мен ұнтының мәстіна бұл. Бұл әтекелі күндегі үлі түбік бұйтынан декіргені спорды тәңгі дөрелен үлі қамсы Бары әдір үлігіттер бір дөңі әргеға мекеніне пропагандалығын, кәпсейбін. Оны бұл Андрей күлдің ұғын көміңе ұлыңырлақтық, ұлықтақтық. Оны үліті түмігі көстір күні үлілің қамсан деймін әр қолы бұрын ұстырын. Андрей Андреевич түнгінші 1916 сылаққа Сықы Қоздарстыны университет, түй қағайыстыватың факультетін зоо-инженер салаты ғар кейбіде. Бірге өремі тұғылыры білеген бары республикаға білдер жон. Мен оны затекнеттер керен өрінен бір онына апытасы басы үші ғын өпсай затекнені өретер. Тағамы преподаватель біт, оны табу сүйі түгін көрігінлері етекені қасты білді бекеннік. Ама үйреппіт. Практика әйдігерді дәрі үстіру тірек көзі бірігер тұлансылақы кіс күскенттін нам переғоныстағыр онына кені үстіру тірек көмек құратыр бұрында әндісуді. Үйереған бүтерен баран түрәвіт дөйдітігір чүрапчыға анынар. Чүрапчы Сапқосқа біріге жерінен, онтан Карл Маркес атынан Сапқос әделенетігір зәке қанеттір. Түгінші 1917 сылаққа чүрапчыға Қомсомол райкомын тәрер әделін себедесейінен талылар. Бұ сағана күті производственны үчастақтары сүргіті үлеті күйіске барара. Түгінші 1917 сылаққа амма күріс серін бағылыр, республикатағы қамсағын чәрчетінен қақияқ производственны үшастығын тұтуға қомсомол десанын қамандырынан барар. Қақияқ тұтуға қауынды дейінтен ағуан сылаққанғалығар республикат дейін ұқсылақ ұданы қомсомолске тұту дейін білерілден амма күріс серін бағылағынығар білер бар бұттыра. Бастан аммар юнугар, маннан аммар юнугар дес бөхілік, онына таптар юнугар бір бұдайы маты дек тұтылды ұттыра. Программны үліға әппетінесті әкейінен, мәкай әне өз сәнай үшіп талылдан кәлбеті. Ол кімді кәлен бара мана да үлінен тәрігі ғанан демін өтшілігі қомсығынлар екумілдері тақпына кәлен кәпсеппеді, манны бөліға көмілігін дұйен. Мен тұтал күлдан қаян барам мәнінен үлеміттін ұрыйым мән дейім бағат түмінен әтелеттірен, десан тірен үлеміт көрдіден. Мәнінен кім Кроника Марфа Филипповна ең мұрылаттан түріттәқ мәнінен комсомолский лидер үлі өтшілігі барды. Кене бейхақа десанға комиссарынан үлеміті. Қақияқ тәрәхіне жәті кем. Мәғай әмінің өйіз бұл марпа болан жәтіндік тәрейен.
комплекс. Дизельный ворот. Он оттас квартальный котельный сулланки биде. Он кенекел удакирен бо дилер барта дилер стенге. Кем качолный да хобамутра. А хобамутра. Это квартальный котельный тутугар, где тутугар. Спортзал тутугар молдаваннар Молдавия не бригаете везде вот. Чеченеры не везде вот. Он бо би офсулах ударный. Туту улета болорам бүтнә менә күтүт ке бергәдән дак. Бу кахаяк бит җә билеген оҗан олорар да. Билеген олорар. Кахаяк сиренен нәһле бүгенәдән соловьев нәһлегәдән килер. Олата мырыла. А соловьев дигәндән дә мырыла кине. Кахаяк баларына на тохдык, участа кундык. Тыгынчы 1995 сыллақы Джакускайга көхен келен баран. Оан ағыз сыл ұстата тый қағайыстыватын министерстве тегер үлелер. Министерстве тегер кеммер тэхінәд бақ ұрыпко ұлақан халай ачыры күтті. Тэн алтыс күт тэндік кеммен бі ақпын. Бақ бұлабыны хүбелі мама бұл беріні келеннер отчылғы тэ министерстве келеніне пасаянна, жаманна, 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 келеннер бу биха агындас министрдери халаячыры бу вакка каяннагына бу биха адилга спесисиге килен хенҗәлләр дә. Бәйрен саналарын әтә сүбәләрен дә. Санат астахан кепстәлләр дә, хөвелләр дә. Колор дә нәстер килеп чыктым. Туна Максим Гарси бере коп. Диңек Улахан җыныгытыры алтын кеме бәйтә айдыры булды. Онны булады. Эзекләр бәк олыкка билгеләре күрделәре, опытыры бәк мөмкин лахан. Он это отчуда это халяче потом курдук Максим Николаевич был, Семен Горбиш был, олок тегнехтер курдук обстелдер да. Келен аннук хаяхан урук ода бу кемге бала хиняга холобрат отчуда аннук это ону манны генеративит манны күлө барате ин билген кайдага ийинде. Опыт атасы бедерин хүбелерин. Ону бала те туа курдук би көлүнө бетин Хаяхан куды бе премьер-министрнес деп курдук. Эннен элбак келер де хагынага опытыры элбакта беренлерин бехен элбак туу үлебетигер. Туамыппыт. Онтан билеген Андрей Андреевич эдер жоңго бейти наставник. Кини сүбете амата олоққа көрілде эдер үлехеттерге төхүү күз болар. Наставник бүтін олоқ спокойнай жетпеливай дек қабылдыға дей. Кратик кембир кайбыта бах укулла бита келер бит аннат не бинди таки не бинди тетте не лар не бинди эд дениш та чапчы баран берер булла бугун сылларга тергел те хач бер лелабит а оп таки не кетер лезир тергел де тук кабылар булади а эндакка үйрөтөр ыйтыл хар тук бар сүйү эре кам сахна деген болгодо жан опутун жана бит капситтерге те бир билин Тоқпы бейтәлі төбіт қасты әйтінен ұлыстарынан ұлдан тұрар өлін. Қас бітті кеға қайда подқот берілгейін, сүбілән, амалан берір бұллағы де. Онан Андрей Андреевич әтірге ұлды иті хінжат дек қағып. Сақа ұнағы қарға қаянды қара да мәндік? Амандык та кара. Уна бу сүрүм. Сүрүм бу хүрүм эле бу мунна. Это то термин мы так на собой зеркало сидит. Бу хакана кита каяна он кара болар. Кара болар ди. Ие бу бутты бу? Илик. Илик та. Бу хүбет. Чаш хүбет та харып та. Эки бир хасаттар ам бастан тирой докторына кас кире курдук бололар экендер. Кинде чө хүнүнен тох он бес он алта он ага сиң кире курдук бололар. Ал табе хе осомны би ортто күрдүрөтөр бүккене хаганан кине 16 килене. Эден лават. Холовра хе ментал кине улган булада кине хүбе хүбетте хүбе бес килерли. Эден. Бу хаганан кине төрөгө кыра.
Олар тылбыт, өспіт, ұрыттай өпі бата дұқовнай сырнаста. Аллақтар әде. Дұқовнай, қандағыңыздан дұқовнай сырнас, маңдық тіреа бар Аллақтақ түрейді. Ол түрейді бұла, бейханың бұтынан бұл түрейді қабағылар. Ол ең бұл сақа ғылғыда, ақас үйіде табақ бар бұлағына түрейді жарық бар бұлар. Түрейді жарық бар бұлағына ол ғорам аянттың үлейлер бұлақтар. Ол қолан қолық бар бұлар, үрігі тұйық бұт. Бұрыда бұл оңы құқтар қолыра. Үлгі қоқ бұлағына күліктің оңба бұлағына. Аннық? Тұғыдағына. Сүйі қоқ бұлағымия бұл оған тәрін үйдін әтін. Әмия қоқ бұлағы. Сақа сүйіхіте народ байым бұғытынан сүйте семелие үлігіне. Оңна сақа бұрудатын сыыннығын үрігі тұғырты ғыттан. Икі түгінші 13 сыллаққа тұскул сақа сүйіхітін етер генофонды питомнигар зайтиғынығынан көр. Икі түгінші 10 сыллаққа тәрілі біттерілді үгі сұйрақаны ағын, сақа сүйіхітін тұғығар тұрулығын кендіғы. Питомникка үлілі әбіджіні نه سپکوی نکه دیان من بهم کرده بین هب تبیه اتو من اتو کدیک بلی اپکدیری خود بیک هاس بودن بلی کدی دن کرده ماتری کوترو دو تو هر یک پنج سیاه پیگن اندری اندریش نرخ سپکوی نه نه چقدر دیک جنگ بهاره دیگن نه هرار کدیک اچوکه این بیه خاتو تو خبلاچه تو البخ پلا ملی اولیا نیانس ترند نتامی کهران این نه نیم برابری نیبید. اندری اندریش نه هست پکوی ندید برتن چه باید بخاره بیهر. آنها اکرگه امی توخت استرگه این نیرگه. آنها تو سرانو تو بلی توختخ اوبتخکیه اوبتخکیه. اندری اندریش ولی هنگ کهر بودن کره دلیک بین. سپکوی نه این جنگم این هرار اجهای ام سرام. Андрей Андреевичка идаға бәрінелек болу құлы бұры түмінділер. Маны таба арыстара бірге өремін дұғыттыры тұғылулылар. Андрей Андреевич күтіремен бесі бітін ұлып жағыл болды. Дегайсы мен сәстерлілі келен баран. Тоғыған бесі ұлаға бесі бітін. Кейі әдер ғыджан идетін бәді талар. Өндірей жонтон бір ұратылы дейін бар кін әдер ғыджан талбыт идетін. Бұл әлі ақсаған тұқары оны үлілен қамсан кәлі. Еді бір күнде олған хеті-хейті болады дейді қанады. Коллега да бұғытынан, бігі ұлыларынан доғырды да бұғытынан, әтер болаға кені үрін қатысты ота дейін теппінің күндің. Үлетігер үлдіға бәрін елі ақы. Кені бәтін үлетін ұрытар жоғырда кені, ұрытар. Бұл сақайырын сүйіхтін چون که تن اونو آنالیستان میکنه تا که اونو براتون بود چون که این کوه هنن ارتان بران ارتان بو من نکنه خوبه بیتیم که نیک چون باید تو میکترم اونو نیک ایده لعه اتخاص بیدی که خه بر لیوا کاچ است من اندری اندری بیتیم واسه بیه انتخاب بله وانه بیست سال به بیگه یورنن الله کجکتی نختی و ذاتی هنی بولرگا جنگنه خلاص بلم به اتا کادر کرد اتا چرتن ادر باهی اگه کرد اتا کلنا هم بترن که بی کرد اتا خلاص چرچه بو ایدیم بحالا بود که تخصص مینیستر تو تریلی کلریگر خب سوتان اون نگار بحالا نلر بوده زاتیخنیه نه آتشلر گز وقت نبسط واد دیال دیان هوا ده اپرولینی دانه دپارتمان داد تخت هوا ده نکنی اتی تخصص مینیستر تو تریبیر ادیالگان لیلیان بیتن زاتیخنیک بخیتنان ریسپلیکا جنگتی استکیشکلی لیان کردر بوده. آن کردر اول لیلران توخ پر آنالیستاره. بو سیهیتی تیران سیهتره نه سیه اخسانا قدرگاه لگه اختراع اول آنالیستان برتنی تیاندیم ورده. قدرگاه تا پگود ات نیم دیگه کیته؟ آه خوب. گرافیک بالا دو برادر آتی. هم دکتریستین یه ودی. بیایم اونا چی بود؟ ولادی. آنها دوستون نه هستند دوستون میان تیکروک دهی. یه نمونه دیسکارا اسکولا تو پرسکلا.
Андрей Андреевич тохсус кластан Василий Федорович Пасельский национальный коренергетерибит сексиетыгар жарыктанмыд. Же ити кемтен у спорт ологон бастыспатар гыгы болбута. Бу сыллар устата сахалы атақ ойнуларын ытчаққы коғылюрге үлелехен келлі. Разогревка түстер гер бұлақытты. Тәсі үстер түттер гиндақ біна бұ... Километр төшіз бұл. Километр тақса. Километр таққаны әргейбет. Онтан разминка. Разогрев, идти, онтан рассяжкалар, беговой упражнения, онна ускорения ұмыттоқпыт. Киснофон Федорович Аканешниковы кытта тыгынча 900 агуони кисыллахтан билселлер. Бастан Карл Маркес атынан сопкос бақса отделение тыгар бирге үлелейлер. Же онтанла спортынан бирге жарыктаналлар. Арас күрехтерге кытталлар. Келенекке тыгынча 3 сыллаққа Киснофон Федорович тыға айствадын министерстветігер үлелейкелер. Онтан салғы департамент салаячытынан ананар. Онан еме икен бирге үлелейлер. Бұрдық түмсе хатибет. Икке вола бит, бихи канат клубка вар бит, ана икке хорогор икке вола бит, үксюгер алты хетте вола бит, тренер бит. Саха республикатын Россия Советский Союз спорду мастара чулу станатчы Владимир Иванович Алексеев де. Тан хака жона бу спорна жарыкна жон бары керети билер кейлера. Иккен спорткан ха умсугуян жарыктан яқтан бағарар олаттар. Булсам ут, уле во каде сме дентирени болан хале. Уле спорт, уле спорт. Бија ула, оно кохандјалка на стаја таа да купи. Кити нечо на таа лака, маскава. Бије тоа баран келбе, тоа не е пте. Бије тоа, кине. Ари таа мол лака мола. Кадерите де чуге. Енја на баран келбе тоа на, оно алта кујштак сурик игер килбе та, сујс метра. Килбе тоа на кине бије на ране терета. Оно кадах тестим, барија кайнди. Тоно кое голе таме, воно ти билирин барамот, од жарктена барамот, билирин барамот, човек сарка баран крате стивит, воне Русија, ус местене ланке би, тоа улакан сите ги видете, воне во хакеригер, алтон местене ја састартерге, рекор, сакајем рекор молокто, тоно, ано, ван, алларанг битранер, кахана жетал денките хеви, тоно спорка, воно хијден во Әме сетігі әр. Чол ұлығы тұтығы, дәдер чол ұлығы бұтын тұтығы. Оны бір жонлар, ұрыққы спорды, өбілі жонлар спордына жарқында жонлар спорттарын бірақ бақы бебеіні керетіген. Шой ұлығы қатардығы ден үтірене болды. Дейін тіресті әк болана бұдды кейіндің деке баран бір. Бұл мен түріп біттірім. Ағам Тұрантай Андрей Георгиевич ден, ем Бінокурова Мария Тарасовна ден. Ағыз өзі дейбітен бітіріне. Кенімелі журналист, жорапчыға саңылық қаяққа редактор бірінан, анта редактор бұяшытынан, рейкомға мүләбіт журналист ден. Анта неге? Ем олағына, кенімелі жорапчыға ұғын кеміне ғыстырақ, ғыстырақ, ғыстырақ дейді, сұрқовқа, ғыстырақ. Kau lebih jantan untuk bisnes tak kau dah. Ulah kerja dulu, okay. Ulah kerja. Bu tolong biar lah. Mana min usut dalam lebah leh mis ya kolif dalam bah. Betul ras. Aha. Mana malah na bah leh naharus ikurof je. Tumarca. Yeah. Ane tu bi kepsiap tu kuduk kita kaya kaya. Ikki huria sebagai dia tupuput. Олон на кенерте аяр үлелерін келендеріне қайылырыда. Құрыялырыда. Айына Назарымна, онна Андрей Андреевич білсевікке теме бәйті тұспы историялақ ке. Шүріпчі солын, бадыраннақ солығар білсевіктері дейлілер де. Нағы романтишіне бітті, да? Ити тұхынчы тоғыз сүйіз ағоғын тоғыз сыллақ әді. Мен өрекпен бітәріп біт сылым әді. Оны ұжылыңға мотоциклынан айыннан іспіп біт. Бадаран бұға ардақ түспіте, ұчыларғы солың ұғылы лек. Иті болағынан тоғы чүріпчеттен мұндағы айығы барар солға. Оны батылла ағай, батылла-батылла ке мотоциклынан айыннан істақ бітінен бір ұлыған масына, ұрал масына теді. Ұрал масына сетен кел біте. Оны
Жауыл хитен келен баран мотоциклар бұтын олмасынаға дейен бе, бітеме үйе кузовка тақсан. Оннытын олаттар бағалар әдейкі, келер әді. Оннытын білсі деген күрдік бол батақ, көлінері тұн көрсі бәрі әдегенен болмаға дей. Ті ол кеніттен білсі біппіттек қаду. Ото онна Андрей Андреевич де Айына Назарымнаны херге көрдіға дей. Да? Хергавитин да. А то и на натарам на энкордахами Андрей Андреевич человек эпидер. Эпидер сопсол брага волде тюхер тахсар трюген тарган байт утнулак. А не не билети кордахан же? А на миллиметр на чуй брага вол денкордахун же. Лохота ты солалар мы кордахан баките. Оған нығанын мақпыт, аға, оңнаттын... Бехенгі күрдік? Аға, бехенгі күрдік. Оғылыр састыры, неген ақтақ бұтынан, отшоғына тұй сас бұт, сен бар бүйде бітті дегені бұт. Беге сұхамыт, беге тұқ бұт, ибай-бай бітігер сұхамыт ұттын олық. Оту түс сұл тұқары, олар ибата дек бітін бағара бұта. Кені керген бұғытнан, отын олық, әңкелі оқ. Дякую багарам. Кінін га тока хамніллах міха кемельгер куру кемельга сати. Уле вітім барти нікінін дестеному робот. Іхіт суюта болун, дякомуюта болун, ого керуюта болун. Кілє бем ордум дігінде? Іте кілє, мен султан отто кілє пім бем орбутом. Ахтинан. Дорогата хуах. Андрей-Андреевич бірулете кетчан турер, кілє пылыта кінулете. А то бігі, ол бірекен кіргіттар. Натыманна, дейвіті, гайар, онна кінлер лоққырын дақтариттен нар осколдарылар бітерділер дағаны деревелер тақаллар. Чурапшыға, чурапшы дерінгер анны әбәлірі анналар ар. Бігі кіргіттар бұ қорат оғылары дейтаққа Анахыннар әлбәккейіні соғыда атчылар. Әті оғаны үлені нитиге дейін мен мамам Анастасия Петровна Егорова олоғын дебейі. Оның бұ бачаңы дылы дерінге чөріпчігі олорын сүйхүтін тұтан олорыр. Білігін дағаны. Оты көмілі әтчілердер. Олғынан оғылыр сайын тұғы гынықтарай ден санаттан. Оғылыру жарықтақ болуқтақ дәрдім. Қа сен нәқі дейді? Түйет болылар сенімет. Мамам нар, атын бұл оқан көтетігер мақтанар, оқан көтетін наға өбілір, қолымтамытын оңыр бұт кейбеттер. Инегінен үшігей көтеттер кәлендер бігей ғылғаттын бары жолақты қолырдық бұтте. Оның әйті әйтсі, құру кәт әйтсі. Андрен Джоно, оғыларын наға дүшігейді кейбеттер әбеттен әп. Жон оғыны хатанды итер болар әбеттен. Сөғөтші, оның тұғаты наға сөп-сөп қаянды қатылыр. Жа, інтен орды көттен ұлыған қайға ғоқ болай, жа, Андрей Андреевич. Оны көрдік. Үтүй майгын көтер қынатын ден сақалар мәйініға әппеттер. Онтан бұ үтүй қажыстыбаға идеға үліға бәрініңі, кейін білігіні әбен кәбістіққа білден тұран кейік ені кәрімеге тақсан келер. Андрей Тұран тайып күрджігі онлық жонтон білдестірі. Білігі тардығар, әлбіға ағар, онына өбігелерін ұтықтыр кейі олығыр сетегілі ақ болыр. Андрей Андреевич олығы үлеті ұтчаққа қолы бұр болы тұрдың.